Haino hai bike khogwi chaya lama twi khe border amchai twi par khlainani nai tongmani jorao BSF jawan rok bai guli kokjagwi thwikha khoroksa Bangladeshi mung Mohammad Shakib. Abo hai kheno thwima rajak tei khoroksa India hani dalal Sujan Bormon. Patimungno twiwi chaitugwi ni tongmungo ongkhorjak tabuk police. Border amchai aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano border amchaio chaya lama twi khe dal bidal samung humung khlai tongmani nukjago. Abai patimungno nugwi mankha tangsal horo. Patimungno twi koktwmani bisingtwi sawi mankha laithanai salnwi saltham swkang Telamra amchaini TR01AS6465 marini khungsa bike malkhung khogwi twlangjakmani koktwma. A patimungno rwgwi malkhungni nokphang Madhupur thanao bo thangwi GD entry khlaimani koktwma. Paithago a bike malkhungno koktisal horo Konabon Horihor Dular Adhanagar 122 gate twi khe a bike malkhungno Bangladesh o twlangnani nai tongmani Bangladesh. Paithago a bike malkhungno koktisal horo Konabon Horihor Dular Adhanagar 122 gate twi khe bike malkhungno Bangladesh o twlangnani nai tongmani Bangladesh Kosbat haini Mohammad Shakib tei Rajakhor Agulini Sujan Bormon. Abai joraono BSF jawan rok borokno nungmani koktwma. Abai joraono BSF jawan rokno nasingwi 5 round guli khlaikha a bike pachar khlainai rok. Aboni yagulo BSF jawan rok guli khlaikha hinkhe a guli nangwi thwikha Mohammad Shakib mungwi khoroksa borok. Abo hai kheno thwima rajak India hani tei khoroksa dalal mung Sujan Bormon. Paithago borokni logini tei kubun bororok Sujan Bormonno Dhakani Dhanmondir private sakhamnogo twlangwi thangmani koktwma. Yang tei khaksa phaising thwinai Mohammad Shakibni bumani kok sulsamung bono nokni ringwi twlangwi bwtharkha hwnwi. Bo nokni ongkhornani nailiya, phiyaba bini bayabrok se bono twlangwi thango hwnwi. Patimungo kwrwngjakrokni sakao kwrak saktharmung rwjaknani bagwi sanmung tisakha thwijaknai nukhungni bororok. তারা আমার ছেলেরে নিছে, আমার ছেলে যাইতে চাইছে, আমার ছেলেরে জোর করে নিছে। তারা বিল্ডিং করবো চারতলা, চারতলা, আমার ছেলে জোর করে নিয়া, আমার ছেলেরে মাইরা তারা ইন্ডিয়াতে গুলি দিয়া তারা মাইরা আইন্দা ডাক। আমি ইব্রাহিম খান রবিন, সদস্য সচিব বাইক ইউনিয়ন যুবদল। অতি দুঃখের সাথে জানাচ্ছি, গত রাত্রে 12টার সময় মাদলা গুচ্ছগ্রাম সীমান্ত এলাকায় ইন্ডিয়ান আইন শৃঙ্খলা বাহিনী কর্তৃক বাংলাদেশি যুবক, 18 বছরের যুবক সাকিবকে পাখির মতো নির্মমভাবে গুলি করে হত্যা করা হয়। আমরা শুনতে পেয়ে শোক সন্তপ্ত পরিবারের পাশে এসে বাইক ইউনিয়ন বিএনপির পক্ষ থেকে আমরা সকাল থেকে তাদের খোঁজখবর নেওয়ার জন্য এসেছি। আমাদের প্রিয় নেতা কসবা আখাউড়া বিএনপির অভিভাবক জননেতা কবির আহমেদ ভূঁইয়া ভাইও নির্দেশ দিয়েছেন, আমরা এসেছি। গত রাত্রে যে হত্যাকাণ্ড হয়েছে এর ব্যাপারে আমরা তীব্র নিন্দা এবং প্রতিবাদ জানাচ্ছি। আমরা বাংলাদেশ সরকারকে আহ্বান জানাবো এই হত্যাকাণ্ডের ব্যাপারে তারা যাতে যথাযথ ব্যবস্থা নেয়, ভবিষ্যতে যাতে এইভাবে হত্যাকাণ্ড না হয় সেই ব্যাপারে প্রয়োজনীয় ব্যবস্থা নেওয়ার জন্য এবং এই অসহায় পরিবারের পাশে দাঁড়ানোর জন্য সরকার যাতে একটি তাদেরকে আর্থিক যেই সহায়তা এর যাতে ব্যবস্থা করে। Paithago tangsal horo a bike malkhungno Radhanagar BOP BSF jawan rok Madhupur thanani police rokni yago yapharwi rwmani koktwma. A patimungno kitingwi border amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang.